بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Leson nimero 15, Ramadan, enn mwa de pardon, enn mwa pou nou repanti. Ramadan, apart ki li enn mwa de roza, enn mwa de Koran, lektir Koran, li osi enn mwa de pardon, li enn mwa de repantir. Lemo Ramadan, li derive depi ramad, ki fer referans a enn saler bien so depi soley. Donk, mwa de Ramadan, se enn mwa kot nou bann pese, li brile par nou bann bon aksion. Nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith Muslim ki nou sink ler namaz ki nou fer toulezour, enn Jumaa ziska pou enn lot Jumaa, e enn Ramadan ziska enn lot Ramadan, li ant sa bann kiksoz la, nou bann pese li et pardone. Vedir, ant nou bann sink fwa ler namaz, nou pese li pardone. Ant nou bann Jumaa, ant de Jumaa, nou bann pese li pardone. E ant Ramadan pou al enn lot Ramadan, nou pese li pardone, osi lontan ki enn personn li res lwin avek bann gran pese. Ramadan, se enn mwa loportinite pou nou gagn pardon. E la, nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn lot hadith Tirmizi, li dir, ki sa personn la, so nene li gagn lapousier. Ki vedir sa? Vedir ki li et imilie, sa personn la. Ki personn sa? Se enn personn ki Ramadan finn rantre, e answit Ramadan finn fini, e li pa finn reysi gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dwa la, sa dwa la, li vinn depi nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn et ki ena pitie, li finn dir sa kalite dwa la. Koumadir, li pa avoy maler lor sa dimoun la. Les nou konpran kifer nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn proklam imiliasion lor sa kalite personn la. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki gard roza. Premie kiksoz, li dir nou gard roza avek krwayans ferm e anmemtan atann bann rekonpans, sa li pou fer tou nou bann pese avan et pardone. Deziem kiksoz, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, debout dan namaz tarawi pandan lanwit de Ramadan, li fer nou bann pese avan pardone. Trwaziem kiksoz, debout dan lanwit de Laylatul Qadr, fer ibadat, sa li amenn enn personn a et pardone de so bann pese oparavan. Se enn hadith Bukhari. Trwa lokazion dan Ramadan ki nou pe gagn loportinite pou et pardone, me aster demann noumem, si nou pa gagn pardon dan sa mwa la, be kan nou pou gagn pardon? Se pou sa ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn servi sa lexpresion la. Li finn servi sa lexpresion la, vedir si to pa finn gagn pardon, vedir to pa finn trouv tomem dan enn de sa trwa kategori la. To pa finn fer zefor dan Ramadan. Li vre ki nou pou dir, nou tou nou fer pese. Nou tou nou fer pese e nou pa realiz soufrans ki nou pe gagne depi sa pese la. Parski nou pe viv normal, nou pe manze normal, nou pe travay, nou ena madam, nou ena zanfan, et cetera. Me nou pese, zot bizin kone, li pa zis ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pese, li ena linpak lor nou lafami, li ena linpak lor lakominote, li ena linpak lor oummat an antie. Lefe de enn pese, li tel ki enn pese, li fer nou elwagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li fer koler Allah subhanahu wa ta'ala desann lor nou. Nimero 2, enn pese, li tir barakat depi dan nou lavi. Enn pese, li afebli nou leker e nou lekor. Enn pese, li anpes nou pou al fer bon aksion. Kan nou trouve nou pe gagn difikilte pou al fer enn kiksoz, kiksoz la lour, bizin ena kiksoz ki pa bon. Ki bizin ena kiksoz ki pa bon. Nimero 4, enn pese, li anpes nou bann dwa aksepte. Komie nou pe lev lame, me selman nou pa pe trouv enn lizour. Sa se rezilta de pese. Enn pese, nimero 5, enn pese, li fer enn personn trouv enn lamor orib. Sa se inpe, kouma nou dir, lefe de pese lor enn personn. Ibnul Jawzi, rahimahullahu ta'ala, li dir ki enn pese, oubien pese an zeneral, li koumadir enn lasenn toutotour nou, toutotour enn peser so likou, enn dimoun ki fer pese. Alor, ki pe rod montre nou la? Nou vinn esklav avek pese. Nou pa pe kapav sorti ladan. Me selman, nou pou kapav sorti depi sa lesklavaz la, dapre Ibn al-Jawzi, li dir nou, nou pou kapav sorti depi sa, liber nou depi sa lesklavaz la, liber nou depi pese par istigfar e tawba. Istigfar, nou demann pardon, tawba, nou repantir. Toulede, li preske similer, me enn la, nou pou pli konpran li taler. E nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir mintnan dan enn hadith Tirmizi, sertennman enn serviter, kan li fer pese, vouzot, li fer enn pese, pou ena enn ti pwin nwar ki pou paret lor so leker. Kan li deziste oubien li demann pardon depi pese, demann pardon oubien li repantir depi sa pese la, sa ti pwin nwar la, li refase, li vinn prop. Me si li refer pese ankor, alor, re pou ena pwin nwar lor sa personn la, so leker, ziska ki so leker kouver an antie avek sa pwin nwar la. E se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Ki sertennman, tou seki zot finn fer, li pou kre larouy, rana, li fer larouy lor leker. Se soura 83, verse 14. Donk, enn pese, li kapav met sele lor nou leker a enn nivo ki nou leker li vinn paralize. Li pe travay, li pe ponpe, me selman so vre travay spiritiel, li pa pou fer. E kan nou leker li paralize, vouzot, ki pou arive? Nou pa pou kapav aksepte bann rapel. Kan pou rapel nou a lord, sa pa pou rant dan nou latet. Kan pou invit nou ver lebien, sa pa pou rant dan nou latet. Sa personn la pou ariv a enn nivo, e zordi nou trouv li, li pou ariv a enn nivo ki enn pese nepli enn pese pou li. Sitan inn vinn normal, enn pese nepli enn pese pou li. E la, zot bizin konn enn kiksoz tre bien. Pese, li koumadir bann obstak ver semin pou al dan Jannat. Pli nou ena pese, pli nou pou gagn difikilte pou al dan Jannat. Enn pese, li gat nou leker e li fer nou leker malad. Parey kouma enn personn ki malad, vouzot, li pa kapav manz tou manze. Hein? Li pa kapav manz tou manze. Li limite, toultan li limite. Koumsa osi, enn leker ki malad, li pa pou kapav enjoy tou ibadat. Li pa pou kapav enjoy gou de iman. Toultan li pou limite. Li pou fer kelke bon aksion, la ou la ou, me selman li pa pou gagn lesans mem de sa bann ibadat ki nou sipoze fer la. Alor, rezon deryer ki fer nou leker mintnan li vid, oubien nou pe fer mem namaz, vouzot. Selman, koumadir, namaz la, ibadat ki nou pe fer la, pena enn gou ladan. Ibadat la vid. Se parski nou fer pese. Donk, istigfar, vouzot, se enn kiksoz esansiel, esansiel dan nou lavi spiritiel. Li parey kouma nou loksizenn dan nou lavi mondenn. Si pena loksizenn, nou, nou finn fini, nou vinn enn lekor san lavi. Alor, koumsa mem, istigfar finn vinn enn kiksoz esansiel, sirtou dan sa mwa de Ramadan la, vouzot, enn mwa kot li pli, pli, pli fasil pou gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, parey kouma nou pe dir ki nou bizin fer istigfar pou nou bann pese, nou bizin demann osi enn kiksoz ki nou bliye sa, vouzot. Nou bizin demann osi Allah, "O Allah, pardonn mwa pou bann mankman ki mo ena dan mo bann ibadat, dan mo bann bon aksion. Mo fer boukou bon aksion, me selman mo pa kapav fer li a 100% pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala." Alor, enn, nou demann pardon pou nou bann pese, me osi, nou pa nek dir, "Wi, non, mo fer sink fwa le namaz, mo gard labarb, et cetera. Me la, mo'nn fini la, mwa." Bizin, Allah subhanahu wa ta'ala bizin aksepte la. Non, nou bizin dir, "Ya Allah, tou bann mankman ki ena dan mo ibadat, overlook sa bann mankman la. Pardonn mwa lor sa bann mankman la." E sertennman, nou pa pou kapav fulfil drwa Allah subhanahu wa ta'ala a 100%. Si nou mama, nou papa, nou pa pou kapav fulfil lor sa later la, sa kantite zot finn fer la, sa kreatir sa, nou pa pou kapav reysi fulfil, sirtou pou enn mama. Nou pa pou kapav fulfil tou seki li finn fer pou nou, nou pa pou kapav rann li parey. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li kreater, kot nou pou kapav? Nou bizin, se zis nou pou fer zefor, me a 100% nou pa pou kapav. E mwa de Ramadan, se enn mwa ki nou bizin dedikas sa mwa la pou reflesi lor nou bann pese, pou zot, ki nou finn komet depi lontan dan nou lavi, bout an bout, pa zis pese aster la, yer, seki mo pe rapel, me seki mo ti pe fer dan mo zenes, kan mo ti fini marye, kan mo finn ena zanfan, et cetera, ziska mintnan, la mo bizin res pans lor la. E kan nou pans lor la, vous zot, li bizin pa enn plezir kan nou pans lor la. To rapel kan nou ti pe al bwar dan Fatak? Enn fason, enn koze. Me li pa sa, bizin gagn tris kan ou pe pans sa sitiasion la. Fode pa li enn plezir kan nou pe koz sa kiksoz la. E lerla nou reflesi lor nou bann neglizans lor nou namaz. Komie dan zenes, mintnan zot gagn konpreansion namaz, me selman dan zenes, zot inn bien negliz zot namaz. Zot inn bien negliz zot namaz. Alor, nou bizin pans bien ki kalite zenere sa Allah la li ete, ki mem nou pe dezobeir li, li pe desann so benediksion lor li. Nou pe tir nou loto 2023. Nou ena plizier later, benediksion lor noumem. Me selman, mem sa, nou pe dezobeir li. Alor, nou bizin pans bien ki ena enn Allah, ki li ena enn nom ki apel As-Sattar. As-Sattar, se Allah subhanahu wa ta'ala, so kalite ki li kasiet nou bann mankman, li kasiet nou bann pese devan piblik. Nou kone ki nou pe fer, me selman piblik, zot pa kone, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn kasiet to bann mankman, finn kasiet bann pese de sa bann personn la. Alor, nou leker dan sa moman la, kan nou pe kalkil bann pese, bizin ena remor e nou bizin onte osi. Mintnan, tawba, kouma nou pe dir, tawba avek istighfar, ena sertenn diferans. Tawba, li ena plis presizion ki istighfar. Istighfar, se dimann pardon. Tawba, li, so bann kondision, se premie, kan mo pe demann tawba, vous zot, fode ki mo pe aret sa pese la. Fode ki mo aret sa pese la. Fode deziem, ki mo ena enn regre oubien enn remor konsernan sa pese la. Ki mo pa pe dakor, mo leker pa pe dakor avek sa pese la. Mo pa anvi fer sa. Trwaziem, se pran rezolision pou pa retourn ver sa pese la. Se bann kondision de tawba. E katriem, vous zot, se mo bizin fer koreksion, sirtou si sa pese la, li konsern enn lot dimoun. Si mo finn fer donn difikilte sertenn dimoun, mwa, mo demann li, mo bizin fer bann amendments oubien bann koreksion, mo al ver sa personn la, mo demann li pardon. Donk, sa mwa la, vous zot, sa mwa de Ramadan la, e nou esey fer enn tawba sinser, pa fer enn tawba lao lao. Fode pa ki sa Ramadan la termine, sof ki nou tawba pa finn, sof ki nou tawba bizin aksepte. Par exanp, vous zot, ena enn kiksoz tre, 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 tre inportan dan nou latet, wi, dan Ramadan, nou finn aret fer pese. Me selman si dan nou lespri, nou finn aret fer sertenn pese, par exanp, nou get haram, nou finn aret fer sa kiksoz la. Me selman si dan nou lespri, alor yer, li pe dir, be apre Ramadan, nou pou kontigne, vous zot. Sa, se pa enn tawba sinser, sa, hein? Sa, se pa enn tawba sinser. Enn tawba sinser, se kouma dir, avi, mo fini avek sa kiksoz la. Li pa zis dan Ramadan, mo finn arete, alor, answit, apre Ramadan, mo pou kontigne. Enn zafer ki tre inportan, se bann oulama, zot mansione ki enn tawba sinser, li kapav fer enn pese vinn enn mwayin pou rant dan Jannah. Kouma sa, vous zot? Enn pese, se enn pese, me kouma li vinn enn mwayin pou nou rant dan Jannah? Se enn personn, li fer enn pese. Answit, li demann tawba, vous zot. E so tawba, sitan li sinser ki dan plizier fwa dan so lavi, li res rapel sa pese la. Sa pese la res fatig li mem. Li demann tawba sinser, me sa pese la, li res fatig li mem. Sa, li fer li per. Sa pese la fer li per. Sa pese la fer li regrete. Sa pese la fer li gagn onte. Sa pese la fer li plore devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor ki li pe konstaman demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Pardonn mwa, pardonn mwa." Pa enn kout linn demann sa dan so lavi. Plizier fwa, "Pardonn mwa, pardonn mwa, ya Allah." E li pe fer enn fason ki sa pese la retire depi lor so kont, parski li pa pou kone li si Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Nou pa pou trouve. Me li pe fer enn fason, bout an bout dan so lavi pou li et pardone pou sa pese la. Sa kantite li pe demann pardon la, sa kantite li pe regrete de sa move aksion la ki arive, li ariv enn nivo ki ziska Shaitan dir, "E, mo ti swete mo pa fer li fer sa pese la." Kifer? Enn pese pe fer li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala a enn tel nivo ki si li ti enn bon dimoun, li pa ti pou ariv sa nivo la. Sa akoz sa pese la, sa dimoun la, so nivo inn monte, e so proximite anver Allah subhanahu wa ta'ala finn monte. Kelkefwa, vous autres, Shaitan, li met nou dan enn ilizion, li fer nou panse ki nou ankor ena letan. Sa, zot tou, zot konn sa kiksoz la. Nou tou nou konn sa. Shaitan fer nou panse nou ankor ena letan. Nou ankor kapav fer tawba. Me, vous autres, nou pena garanti. Nou pena garanti lavi. Nou pa kouma dir enn appliance. Nou ena 1 an, 2 an, si kase, retourn nou, et cetera, oubien repare. Nou pena sa garanti la. Sa ki so problem. Lavi, li pena garanti. Ninport kan, nou kapav perdi nou lavi. Alor, nou bizin fer, deki nou realize ki bizin fer tawba, nou fer nou tawba pli vit posib, afin ki nou pa regrete pli tar. Alor, enn parol dir ki bann dimoun ki finn fini intiqal, ki deza dan zot kabar, vous autres, si zot ti kapav kominik avek nou, zot ti pou dir nou koumsa, nou pli gran dezir, se retourn lor sa later la, mem pou enn fraksion segonn, zis pou demann tawba sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. E vous autres, pena personn ki kontan pardone kouma Allah subhanahu wa ta'ala. Mem ki se ninport ki seki nou finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li la, li pardonn nou, li pou pardonn nou, li la, li pe atann nou pou demann sa pardon la, vous autres. E Allah subhanahu wa ta'ala, oubien nou profet, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, enn ayat Quran ki toultan nou finn mansionn li, soura 39, verse 53, "قل يا عبادي الذين أسرفوا", dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo bann serviter, bann seki finn depas limit, "أسرفوا على أنفسهم", zot finn depas limit lor zot mem. "لا تقنطوا من رحمة الله", pa perdi lespwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. "إن الله يغفر الذنوب جميعا", ki sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn tou nou bann pese. E la, nou terminn par enn hadith qudsi, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li mem, li pe koze, e li dir, "O zanfan Adam, osi lontan ki to fer apel a mwa, to ena lespwar lor mwa, mo pou pardonn twa ninport seki to finn fer, e osi mo pa gagn traka. Mo pa gagn okenn sousi." Mo pa gagn okenn sousi, dan lesans ki Allah subhanahu wa ta'ala pa gagn traka kan nou pe fer pese, parski li kone nou pou fer apel a li. Answit, li kontigne, li dir, "O zanfan Adam, mem si to pese finn ariv nivo de lesiel, nivo de bann niaz dan lesiel, e to demann pardon, to demann pardon avek mwa, mo pou pardonn twa." E dernie, li dir, "O zanfan Adam, mem si to pou vinn ver mwa avek kantite pese grander enn later, grander nou later kouma ete, mem to vinn avek mwa avek sa kantite pese la, e answit to zwenn avek mwa san ki to finn asosie kikenn avek mwa, vedir to pa finn fer shirk. An semin, to pa finn fer shirk. Wi, to'nn fer pese sa kantite la, me to pa finn fer shirk. E alor, alor, mo pou donn twa pardon kantite sa grander later la mem. Vedir, kan to finn vini avek enn kantite pese grander later, grander sa glob la, alor mwa, mo pou vinn ver twa otan ki sa grander later la, an term de pardon. Sa, se enn hadith Tirmizi. Donk, dan sa mwa de Ramadan la, vous autres, les nou fer maximum pou nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou trouv zour, pa fer nou trouv zour Eid, exsepte ki nou finn gagn pardon divin. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allah.